Iwui vangva hili kakhanganei hiva, mangshong maningla kachangshong thāda lei. Matakhak hai ila nganingra da maphaningmana. Iwui talent va kahak maningmana, kateonao mangai. Ilila kachangkhatva talent hi kahak khamiva mi jina, kha ina makhui jina. Aeroplane tonglu da khuirāmi jina ili. Chieina ina ya aeroplane hiva chuina da zatlaga kula shida ngayi lungliva tāzangngai kha pharak tāhaora jida ya Shaktiman liva tonghaina. Chieina tākhamana Shaktiman li tongla vāngasam chieina, na jockey li pamlāklu na da khuirāmiluihai. Chieina ya jockey li pamlaga singlaga kongli da pharak tāhaora da morali pamluihaina i hi. Chieina i hi talent kateo khuida leiya. Chieina i thāda talent kateo kakhuimi zangda leiakha, nganingkalu. Hikathābing hina kazing wungramli zangki jina. Talent kachui kakhuibing chiva chuina haida kazing wungramli mazangrāluiki jila. Ithum pava teohaida khane nem chi ruikhuiser, aja ina, ya, ya, rākhaleo da hiwui theme li khikhala changda yang chi mathei chi, nemtur eina angthor hili tāpam chi, ruikakhuida zangsaiwa. Chieina, aya, ruikakhui ya, ithum talent kateobingna ruikhuiki jina mo da ina phaningkhuiya. Kachuibing chi chuina haida maruikhuirarmara. Chieina kateobing ithumna ruikhuimaraowa. Chieina i hi khareliva nganisaiya. Ara khiupai lei yang. Chieina i class 6 li katam atamli kathāmarao. Iva ojāna thingkashao hi ngachina chi. Chieina ara Hindi master wui sākashi ara makatā chi. Hindi va matam chitheilaga na mapāthei, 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 maja thing eina shet, shet dang phitra chila. Chieina ara ishi class hi mi tharukda, mi chishatda vai. Ili ngachina hao athumli thing phida khalei hi. Chieina athumli mapāthei chi, mapāthei thing eina shet chimihao. Akhali hāng mapāthei shet mi iwuili rāshung chieina. Ngachina da iya pāthei chiwa ina. Chieina ara ojāna pāyang chieina. Hindi chi yang chi amayek sanghaisā chila. Chieina first li khaino zangsā chi kho. Chieina mashunga mashung lam theina, ye machali he chi acha chi chila. Chieina asira mashunglākda leira, yangdali chi hao zangsāli chi. Hala hala kahar hala mathei. Chieina ye murgi he. Acha chiliwa. Chieina mashunga da ni hokmeiluihai. Chieina khatā machi shimno akha zangsālui chi kho. Chieina ina, ye kha he chi, chiwa. Chieina, i chi khaning teoda i hi khamung shuka mamashung khala thing mashanga na namphuina pāda lei ni hi. Chieina tāli chiva. Khorung khashima akha yesā. Ara hiva kihoni ka mathei. He Bhagawan. Sā chi ojā pa chi pet ojā pa. Nava. Theiga chi kha. Ning eina pālei mo. Da. Thingla mashaola unghaowa. Da chi iwui talent thing mashanghai talent na chi. Talent kateo kapowui talent chi yang. Chila thing mashanghai talent sāmahai chi. Chieina ina thing khui akhui haowa. Tikan akhui hi. Tilaga mangmang thānda akurei mali mathot haowa chi. Ya, ishi pa. Seihā sāsa thilo, ili mangmang thalak da, thida, akurei da, akharna kol mathik, mathik jang, thui chi chānei. Chieina akharna seihā sāma, ama pi phu hao. Chieina akharna amen, chieina amen, masa pisa na akharna. Chieina manri mana pinga khainda. Chi, chi. Ashi chila mathādai. Chieina akhapaiva avāva hi nao khachung jirai. Chieina ara naopa hi kateonao zingkum mati phangā nao china avāva hi khuram vākhaini chi. Ya, ishāva da phākazāli seihānao kha sāmino da hāngi chi. Chieina ava china, ya, da, ava chi seihā masālākrang sā chi chānei. Nao kateonao seihā sāmino da sāmi, ya, sāmi da. Ava hi sālākna seihā sāmi, na, proho, lamli ngao, ava sā jirai. Proho, da shukao ji. Chieina ava chi kok chimi ha. Chieina nao, seihā sāmilo jipa chi, seihā masāla yangda khalei chānei. Oh, proho, ishāvāna, ishāvāli kok chimhaira, chāwi chi. Chieina seihā kasā tong chim ha. Chieina ava nashāvā kha hāngsā kathing haira, chāwi chi. Da chila seihā kasā matuichāda lei. Chieina akhapana pastor ko hiya nathumli zangkha mazangleng ko. Pastor hi. Meeting vāra da, shaksa milaga. Pastor va ni ma sangkahai. Laga, ani va sangkahai. Awui ara ji sangkahai. Laga, akhara la athing ho ja yo ne. Athing na, ni mai ni mai le. Ya, athing na jina hai da ni na ja. Ava phashang, hai, hai, wa thoki jan ko, thao, thao. Ji, ji. Chieina, ishong ma he, chieina, ishong ma he, sāmi da kaja. Ana sāsā jira. Amai ni ma ni ja, ina sāsā, ina sāsā. Athang, athang la. Ji, ji. Ja, ji, awui chila khangkha na ya. Awui chila wui la kha ji, vang na sa ji khang rao. Shim ji sa kha ji khang rao. Chieina, ana, malung mazangthura. Lui vāra da va. Arui, Grave Pass wui pata. Lungkingda, kung, kung da, khang kazā chi. Va, cham, cham, kung, da, nung, nung, nung. Sai, sai. Chieina, kung, awunga shu, rāra, sai, sai. First na ram, apam ra, na, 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 chikan, hao. Chieina, awunga shu, na, la, ni, kya, kung, na, da, ya, shi, ta, hao, shi. Chi, awunga, mak, sang, na, na, ya. Chieina, khang kava, iramli. Khameng, me chi, ungkei chi. Chieina me chi ungkei, chieina me ya, khon shalak ungsa chi. Yangkuili, kholaga, pansālaga, kaida lei mo ashi hi. Chieina me china, eh, eh, da khong chi. Chieina i, ya, iram ni khangera pera hai dai. Da, khang chi da va chi wa. Chak nganāli chi. Eh, eh, da khong ya pa ya pa ya me kai bang sa chi ko. China, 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 kuro laga, last, last, me, me, thui re chi ko. Tha va. Achon nawui chi talent kateo maningne, talent kahaklāka, yarui hiyākhali ringphāda manakhui khangasak. Akhonla chacha sātheilākda leiye, ningshihaire. Ara serial number 7, Ninglumphi, PS li atam mida lei, kala chiwui chili serial number 8, Chingripem Chithung, Khambi Baptist Church na ready sāmiranu.